Pagkalaw pagkakataon at mulai dari sana. Saya ingin kalau cuma apa, para baharu langsung lagi. Para ibu di bawah kepala tadi, asal pulau ketua dahulu, itu dibantu lagi. Pertama sembah menyembah, kedua berseluruh, ketiga ingin berpindah. Sembah menyembah tadi tadi dengan salah seperti kita buat. Saudara, pandang di tanah siang salah di mana ni, masalah apa? Ini baik Tuhan mulai. Kami pihak sepakaran bukan cara merasa. Kemudian kemudian diterima bintang selalu kita diangkat kemudian sekarang disudahi. Dirantang abang dibaca, elok dibuka anak yang tinggi. Bagian kemudian kedua. Kemudian sama dari itu. Baiklah Bapak Ibu yang kami hormati, berikut kita saksikan penampilan senam massal dibawakan oleh RA Sekota Padang Panjang yang berjumlah 250 orang.